Bueno, encontramos una tortuguita. Miren. Miren lo que encontramos. A Manuelita. Encontramos Manuelita, gente. ¿No? En tu cabeza, Kevin. Ah, vamos a soltarla nomás porque si no este perro la va a tocar. Vamos a soltar la tortuga, gente. Bueno, vaya. Que hoy entro. Está pelado. Y allá el caballo anda en la señal. Y la brigada ahí sigue creciendo. Buena tortuga. Opa, se asustó.